Demat. Deomp un tampel ur varent ar fizik kwantek a ken dac'homp a nebeudou da er gerzout an nean. Ber e vo ar video kuit da la ka dre a draoù e barzh. Evit kreeg e ganti, greomp un diveradenn ar video kentañ diwar ben ar fizik kwantek. Klasket on eus kompren natur ar gouloù. Ha kavet on eus un dra souezus. A vechou er bez a gwelet evel partikulennoù, ar fotonnoù, a vechou er bez a gwelet evel gwagennoù. Daou dra hag a seblant bezañ dislavarius. Gwelet on eus ivez e c'hell ar ober ar memestra gant elektronnoù. A diwezhatoc'h e welim eo heñvel evit ar partikulennoù all hag evit objet ou bras ur c'hoazh. Ad kemerom an aden an interferensoù. C'hoarvezout a reont pen em gav gwagennoù tolet gant div vammen. En tolarnout faout o Young, abalamour d'an difraktadur, evez kroet div vammen diwar unan, gant ar memes dissor, interferensoù. Hag un difor bras zo etre ar gwagennoù hag ar partikulennoù. Ur wagen ar el tremen dre daou faout war un dro. Ur partikulen er el tremen nemet dre unan. Dan e beutañ ur partikulen evel mar c'hell om en penti an ei, en un doare klasel evel ur voul, ur vel. Neuze. Pa vez tolet partikulennoù e leiz. Eus pelec'h e teu an interferensoù. Eus kejadenn ar partikulennoù a zeu dre ur faout gant ar re a zeu dre egile, evit respont ar goulenn-mañ eo deuet ar skantourien ur menos poellek. Teurel ar partikulennoù unan hag unan a gwelout petra a c'hoarvez. E 1905 a pevar-ugent e vo adre tol Arnaud Young gant fotonnoù tolet unan hag unan. Er pen kentañ e voe ar sellet un tarch war ar skram, netra spesial, daou, tri, adre feur e kendalc'h an tol Arnaud e oa splann ur splanna e oa interferensoù. E daou vil c'hwer e voe graet ar memestra met gant elektronnoù, hag e voe ar sellet interferensoù ivez. Souezus eo an dissor memestra, gelout a ra ur partikulen interferi ganti er unan. Ma vez interferensoù e talvez e tremen ar wagen pe ar gwagennoù dre an daou faout. Met dremazin partikulennoù ivez. Daoust hag er ur foton pe un elektron tremen dre daou faout war un dro. Evit er gouzout er ar lakaat un detekter dirak pep faout teurel ar partikulennoù unan hag unan a diel fennañ ar sinaloù kaset gant an detekterio. Be wech ma vez tolet ur partikulen e vez resevet ur sinal digant un detekter epken. Pez a ziskouez et tremen ar partikulen dre ur faout epken. Met atav e vez traoù dec'hortoz gant ar fizik kwantek. Pas sell eus an dissor war ar skram, neus ket ken a interferensoù. Detekti ar partikulennoù en deus cheñchet dissor an tol Arnaud. Evel a lavar er alies er fizik kwantek, ar sello da dalvez direiza. Edom un tamm pelloc'h eo, un tamm donoc'h, met er fizik kwantek ne dalvez ket eo skleroc'h an traoù. Ha ne ket echu. Tamm a tamm e vo gwelet traoù souezus sor souezus sa. Ken ur vechal en ur video all, ken a vo.